rydym eisiau rhoi'r help sydd ei angen i bobl ifanc i ddelio â salwch meddwl. Gallwn gynnig cyrsiau ar bryder a gofalgarwch. Mae pobl ifanc yn gorfod delio â materion yn ymwneud â'r ysgol, straen, aroliadau a bwlio. Mae cyrsiau rydym ni'n eu cynnig yn helpu i leihau'r pryderon hyn.